Daamid ja härrad, poisssüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ning te kuulate vaatajate saadet numbriga 404. Enam ei tohi head uut aastat soovida. Tohib küll, jumala pohku jään. Esiteks tohib, teiseks kuues on see nii-öelda see traditsiooniline cut-off date. Siis on see kolme kuninga päev ja viskad kuuse välja. Ma millegi pärast mäletasin, et viiendal veel tohtis soovida ja siis peale kuuendat sa pidid soovima koos poole liitrise lauaviinaga. Ja see on mingi joodikute välja mõeldust. Mingi Viljandi teema. See on mingi omakasu püüdlike inimeste teema, et ai, sa pead tooma pudeli viina, siis sa tohid soovida. Aga siis nagu probleem ongi see, et sa tavaliselt nagu aastavahetus on nii karm, et sa kuni kuuendani pead pohmakat ja see nagu ei anna näole kellele ennast. Ja siis, et aah, ma ju sulle ju ei olegi soovinud. Ja siis nagu mingi, aah, ma pean jälle jooma hakkama. See on sama asi, nagu teed load ära ja siis öeldakse, et oh, nüüd, mis sul see viimane number või mis iganes on. Ja selle järgi ostad nii palju viina ja annad meile. Mis, kus sa pärit oled? Sa ei ole kuulsada? Ei, täiesti esimest korda praegu. Okay. Mis see nagu... juhiloa number. Juhiloale, jah, mingi registreerimiskood. Mis iganes, mingi number seal on. Ja siis selle dokumendi number ütleme, no. Ja siis selle viimase numbri või mis iganes. Selle järgi ostad pudeli viina. Kui mitu numbrit ma seal päriselt on. Ei ole kuulnud. Ja see ongi selline omakasu püüdlike tolguste välja mõeldud süsteem, kes tahavad viina saada tasuta. Sina teed suure töö ja siis sa pead neile veel maksma selle eest, et sina tegid suure töö ära. Meil mõlemal ei ole autohiluba. Ei ole, jah. Tuletan siis seda meelde, siis kui kumbki peaks saama. Oi, jah. Kuidas aasta võttes mõõdus? Jah, raskelt. Tuus. Selles mõttes, et laud oli rikkalikult kaetud ja 1. jaanuaril sai kolmekesti pea 2 kilo veiseliha ära söödud. Nii et selles mõttes, et kui see on kasvupinnas heaks käesolevaks aastaks, siis on ju tore. See on päris hea, jah. Ja. Mina nägin 1. jaanuaril Pariisi metroos, kuidas üks maikaga tüüp pani kräkipiibu põlema ja võttis niimoodi, astus niimoodi uuele aastale vastu. Pariis on muutunud. Ja sama olen ma ka näiteks Londoni kohta kuulnud ja kõik sellised Euroopa okei, Londoni kohta vist ei saa Euroopana mõelda, aga sellised kultuurilembelised linnad, kuhu varem siis nii-öelda üle maailma nii-öelda kultuurikõrkkiht siis koondus, et need on kuidagi nagu, et on nagu siuke boheemlaslik elustiil on säilinud, aga kultuur on sealt ära kadunud. Jah. Me sattusime aastavahetusel Pariisile kaaslasega, siis oligi noh, mõte, et ma ei tea, lähme vaatame, kuidas seal toimub see värk ja siis kuidagi jõudsime suurele platsile, mis iganes on seal Champs-Élysées lõpus, ühel pool on Arc de Triomphe, siis seal lõpus on see mingi kuridima suur monolith, mis iganes on. Siis vaatasime sealt, ühel pool oli Eiffeli torn, mis natukene sädeles, teisel pool kaugel taamal oli mingi kesine ilutulestik, uus aasta tuli ka, et mingid osad inimesed natukene tegid on ju. Ja siis vaatasid, kell on 001, okei, tuus. Siis saad aru, et vau, see oli täiesti mõtetu. Kusjuures minu elukaaslane on Austraalias praegu ja siis ta rääkis ka, et nad võtsid Sydney aasta vaatuse vastu. Tema jaoks oli hästi imelik see, kuidas inimesed ei soovinud teine teisele head uut aastat. Et Eestis on ju, noh, ma küll nagu vabaduse väljakul vist ei ole kunagi aastavahetust vastu võtnud, aga kus on nagu suvalise tänava peal võtad selle vastu oma seltskonnaga ja siis seal on kuskil veel mingi seltskond, sa automaatselt lähed ja soovid ka neile head uut aastat ja kallistada, kõigil on siuke pidu, et nad, et noh, et kui nagu öeldakse, et eestlased on avatud ainult saunas, siis minu mõnes kaastavahetusel, aga nagu ülejäänud aja on see, et kui sa tuttavat näed, siis sa põhimõtteliselt pöörad selja ja jooksed minema, aga taastavahetusel on teine lugu. Oi, head taastavahetusel, sellepärast, et sa tead, et sul on garanteeritud üks pidepunkt, teil on nagu
millestki rääkida. See üks lause. See üks lause, head uut aastat, noh, kuidas, kuidas, mis tunne on, mis siis, ei, mis siis plaanis on. See on juba liiga palju. Ei, no, aga sul on vaata nagu üks alguspunkt olemas, kui sa tahad seal ehitama hakata, aga kui sa, no, nagu sa tuled mingi kolmapäe õhtul ja näed, lähed koju ja siis näed kodu ukse ees mingit naabrit ja siis mõtled, no mida ma ütlen tarre, no, tere. Ja siis lähed ta vaikides liftiga üles olemad. Yeah. No täiesti piinlik, sest pigem teed nagu ühe tiiru veel ümber maja. Otsid kõik üles. Siis lähed siis, kui kedagi ei ole. Mm-hmm. Võt, sellised lood. Võite ka teie jagada meiega enda muljed, milline teie aastavahetus oli, kas oli mänguline või mitte. Igatahes enne veel võtame ette eelmise saate kommentaarid, mida paar tükki on. Võibolla siis eelmiste saadete. Pigem nii pidi, jah. Exartain kirjutas Discordis, nende lauamängude teema pealt on sama nagu videomängudega, et igale maitsele on pakkuda erinevaid. Olen suht palju lauamängu õhtuid läbi viinud ning eks peab ruumi ka lugema. Päris sellist 8 tunni pikkust ja väga keerulist ei tohiks panna lauda, kui inimesed, kes mängivad, on ainult aliest mänginud. Keegi ei naudi seda. Ütleksin, et oskus seletada on väga tähtis, olen mänginud mänge, mis tutvustamisel tundusid täielik saast ning mängust ei saanud midagi aru ja hiljem ise uurides ja õppides tuli välja, et mängu peab hoopis teistmoodi mängima. Videomäng on kordades lihtsam mängida, aga õige lauamäng plus õiged inimesed on parem kui mis tahes videomäng, in my opinion. See on jää, et selle sinna lõppu ütles. Muidu kohe. Ei. Jaa, ei, lauamängu õttu on lahedad ikka, kui... kui neid on mõõdukas koguses. Mm-hmm. Nagu kõigega siin elus. Mm-hmm. Aga sellemusse ma loodan väga Veljo ja Foxi peale, et nad ei saanud meie esimesest lauamängu õhtust nii traumeeritud ja kavatsevad veel kutsuda. Jah. Röster kirjutas. Kuulates saadet number 401 järgi, siis mainiks ära, et Andri eksis tiim teki loosis, kus väitis, et bottide armee võitis. Millegi pärast tiimisüsteem pani meid segast ja hakkas kasutaja nimede asemel näitama unique Steam user ID-sid. Tegelikult ikka võitsid reaalsed kasutajad. Lisaks oli nõu, et sul oleks vähemalt üks mäng ostetud viimase aasta jooksul enne 14. novembrit. Mm-hmm. Ja lisaks veel huvitav, et PlayStation siiani populaarsem konsool Pornhubi külastajate seas PlayStation 5 ju teadupärast enam internetil ehitsajat ei ole. Eks siis PlayStation 4 kütab seda numbrit ülesse. Eks jah, selles mõttes, et palju üldse neid PlayStation 5 üldse on inimesteni jõudnud. Väidetavalt on suur arv, aga millegi pärast ma ikkagi tean. Internetis jagasin ka röstriga seda õpetust, et on salajane viis, kuidas sa saad jõuda brauserisse läbi Twitteri. Et siis kõigepealt peab minema Pornhubi ja siis... Pornhubi appi pole PlayStation. Ei, sul on mingi Twitteri teema, sa saad jagada ju enda neid asju Twitterisse, neid salvestusi ja värke. Ja nagu selle kaudu kuidagi lähed Twitterisse ja sa saad Twitterit sirvida ja siis nagu sealt kaudu linkidele vajutada. Ja siis teoreetiliselt sa saaksid ka Pornhubi Twitteri kaudu jõuda Pornhubi leheküljele. Ma pakun. Sest ma ei tea, mis Pornhubi sisu Twitteris on. Ei, no ikka ju sisuloojad jagavad paljudes erinevates sotsiaalmeedia platformides oma neid linke. Ühe sõnaga, teoreetiline viis on, keegi pole järgi proovinud seda muidugi veel. Kindlasti on. Mm-hmm. Mõtlesin, meie ei ole proovinud. Jah, seda jah. Wink, wink. Mikki kirjutas, iga saade, mida kuulan, pean pettuma, et kui kuival te tegelikult olete. Paraku on hinnatõus igas sektoris olnud, aga ükskord tahaks näha / kuulda, sest sulgudes, sest ma tarbin tavasisu vaid Spotify kaudu. Kuidas te tarbite normaalset tõlut normaalse tempoga koos tütarette võtte ka mangapoisid? See ei oleks ju podcast. Vaata, tütarette võtte ka mangapoisid, see tähendab siis Toki Toki Luusite klubi või? Mm-hmm. Okei, okay. Mangapoisid. Mangapoisid. See on päris hea... alternatiivne podcasti pealkiri või nimi tähendab. Ja siis sellele tuleb paralleel Mango poisid. Mango. Ja poisid, kes joovad ainult smoothit ja teevad trenni. No nii. Ja lõpetuseks Vils 3 on. Ma ei tea, kuidas seda Vils on. Vils 3 on.
ütleme Wilson lihtsalt niisama, kirjutas, suurt kõneainet on pakkunud mäng nimega The Day Before, et kuidas arendaja Fantastic kasutab mängu tegemiseks nii nimetatud vabatahtlike töötajaid ja kuidas nad etendavad oma mängu treilerites. Paljud arvad, et videod on tehtud spetsiaalselt mängu osast nii nimetatud Vertical Slice ja ülejäänud mäng on sisutühi. Videost paistab mäng vägagi mitmest mängust kokku pandud, The Last of Us, The Division, Days Gone, DayZ, väidavad, et mäng on tehtud viimase Unreal Engine versiooni peal. Kui nad suudavad teha sellise mängu, mis on videos näha kõigest käpude ja arendajatega, siis suured AAA tegijad on äpud. Igates ootan huviga reaalseid mänguvideoid, kuna ise suur post-apokaliptik ja ellujäämismängu huviline. Ehk pakub ka näinud podcastis. Ma lugesin seda kommentaari ja ma hakkasin googeldama selle mängu nime. Aga millegi pärast ma tuli midagi vahele ja unustasin ära selle. The Day Before, sellest on viimastel päevadel on ma seda neid videoid näinud. Ma mäletan, see esimene video, see esimene gameplay video oli täielik The Division. Kuni selle hetkeni, kui nad läksid kuskile kõrghoones, siis see oli zombisid täis. Ja see oli teisi ilis. Okay. Ja siis nad tegid seda klassikalist, seda E3 taktikat, et ma lähen, otsin muid asju, sa ole siin ja vaenlased kell 2D ja sellises stiilis. Ah jah, aga seal oli nagu hästi siuke spetsiifiline kõnepruuk ja nagu väga taktikaline lähenemine. Need E3 legendaarsed mänguvideod on, jah. Oleks mulle ainult sellised sõpru, kes niimoodi mängiksid. Yeah. Ja siis mingi treiler oli selline, kus oli nagu, ma ei tea, kas see on... Teoreetiselt peaks vist olema avatud maailma, kuna ta on mingi MMO stiilis värk, aga noh, nagu need ellujäämismängud on, aga siis ta oli kuskil mudas müttasid jeepidega ala mingi SnowRunnersi stiilis. Okei. Okay. See on nagu päris lahe, kui sa kus ma ütlen, vaata, tegelikult nagu mängutööstus areneb nii jõhka kiirusega, et kui ongi mingisuguse 5 aasta mastaabis, me räägime sellistest väga spetsiifilistest mängumehaanikat omavatest teostest nägu SnowRunner ja MudRunner, mis siis võtavad nagu hästi, ongi kogu see muda füüsika ja panevad selle mingisuguses hoopis kolmandasse mängu ja see muutub nagu hästi tavaliseks. Ma mäletan seda, kui näiteks esimest korda sai või kui mina esimest korda FPS-is sain autoga sõita, see oli minu jaoks juhu, nagu, mis mõttes, et nagu need kaks täiesti erinevat mängu paned kokku on ja siis kui nii muusias tulebki sinna juhu, väga professionaalne ringraja sõidu füüsika näiteks on ja siis tegelikult seal on nagu zombi apokalypsis ja siis tegelikult sa saad seal Forza Motorsporti mängida. Mm-hmm. See läks lahe. Tea, aga ma olen neid nii-öelda mis see oli nüüd vabatahtlike töötajate ja siukest muid asju ka kuulnud seda. Sa mõtled nagu Robloxit? Ei, mõtlen nagu, et sul ei ole töötajad, sul on nii-öelda vabatahtlikud, kes teevad nii-öelda õhine põhiselt seda asja. Eks siis kogu Eesti mängutööstus, jah? Jah, jah. Aga kuidagi halvem, ma ei tea. Jah, see on aga. Eks näis, mis selles saab ja kas saab ja millal saab. Steam ütleb, et ta peaks ilmuma 1. märtsil 2023. Aga ta on nagu praegu tavakasutajatele pole üldse ligi pääsetav, jah? Miks ta peaks olema? Ei, no ma ei mõtle mingi varajase ligi pääse. Seda meil siin ei ole pakkuda praegu, jah? Okei. Okay. Teadu pärast vähemalt. Aga see on isenesest lahe, et tegelikult... videomängud on niivõrd lahe formaat, kus tegelikult siukseid õhina põhised mingisuguseid foorumi projekte on ju päris palju olnud ja lihtsalt inimesed panustavadki lugematul hulgal tunde selle pärast, et neil on armastus selle mängu või selle formaadi vastu on ja noh, põhimõtteliselt kogu PC modifikatsioonide kultuuru seisab selle peal ja kõik need mängud, mis sealt on tekkinud ja kuidas see asi nagu arenenud on, et kui keegi vähiravimisse ka nii palju panustaks, oleks, ma arvan, maailm parem. Ma arvan, et leiduks asja tõesti, jah, kuhu panustada rohkem. Vaatame, kas meil YouTube'is on ka veel midagi leida siin. Episoodi jälle ole. Huvitav. Ja teine episood, mis meil on, oli viimane. Ehk siis auhinna saade, kus Gaming Firefist küsis, kes nood võitjad on auhindadele. Mhm.
See on see TikToki rahvas , keda ma olen nagu päris proovinud meie kanalisse üle tuua . Et jah , TikTok on üks issanda kirju loomaaed . Me selgusetuks jäi see küsimus . Aga jah , küsida võib sellegipoolest , äkki järgmine kord oskame vastata . podcast@level1.ee on see aadress , kuhu saab kirjutada , ühtlasi saab kommentaare jätta ka Discordi , Youtube'i , Facebooki , Twitterisse ja igale poole mujale , kus te arvate , et me need küsimused üles leiame . Räägime videomängudest . räägime . Minu viimase aja kõige suuremaid saavutusi videomängude valdkonnas oli see , et ma tegin Steam Decki tellimuse omale ära. Ostsin siis selle kõige kallima mudeli. See tähendab , et sul on , mis oli 512 giga, sul on see parem ekraan väidetavalt. Väidetavalt parem ekraan, jah. Ja siis mingit mudri saad veel vist või? Ja laadija kotti. Aa, sest praegu ei ole seda tõesti kuskile panna. Nõus. Ja, ja mingid... Exclusive virtual keyboard theme. Aha, ühesõnaga hästi olulised asjad. Aga ma lugesin netis erinevaid arvamusi selle ekraani osas ja seal kuidagi naljakal kombel need arvamused läksid ääretult lahku. Osad olid need, kes ütlesid, et täiesti mõtetu, ja osad olid need, kes ütlesid, et vahe on ilm selge. Aga kui ma nüüd selle kätte saan, just enne podcasti salastust vaatasin, et ta on pakkullerile üle antud, mis siis tähendab, et ideaalses maailmas äkki see peab reedel kätte. Ideaalne maailm võiks olla nii. Huvitav, kas nagu see, et kui sa ütled, et see on täiesti mõtetu versus see, et oi, see on niivõrd väärt seda raha, et... see väärt raha publikum on see, kes on maksnud selle eest ja see, kes ütleb, et ei ole väärt, on see, kes sai sõbra oma katsuda. Ja siis see veel teine paraleel on seal, et kas see, kelle jaoks on väärt, on see raha summa sama palju väärt, kui see, kelle jaoks ei ole väärt. Eks siis raha mõist on ka suhteline. Ja kui sa oled väga rikas, siis sa oled tõesti... Suva. See on see, et läheb pood ja ostad omale uue iPhone'i välja, sest et sa saad seda teha. Ja. See on siis kõik. Aga mina olen räigelt, leppisime kokku enne saadet, et see mõnitab nüüd sellel teema. Igal juhul mina olen räigelt elevil sellest Steam Decki pärast. Ja ma siiralt loodan mingis kontekstis, et see natuke muudab mu mänguharjumus. Ja ma olen nüüd paar päevaga lugenud erinevaid asju, mida siis selle Steam Deckiga kohe teha võiks. Ka igasuguseid õpetusi, et kuidas siis kontrollida, kas see sinu mudel, mille sa oled saanud, on okei. Eks siis kõik need nupude testimised ja see piksli teema ja kõik see on. Sest et on ju teada, et nad on tootmis suurendanud ja läbi selle võib teha see praaki rohkem juurde tulla. Ja kas Xbox ja Game Pass app ei saa sinna veel praegu peale panna? Ei tea, kuidas Steam Deck Game Pass. How to play Xbox on PC Game Pass, games on Steam. Põhimõtteliselt ikkagi kuidagi saab. Ja. Mingi bypass again. Well, there's a method, but it might require you to jump through some complex hoops to get up and running correctly. Okay. Ühesõnaga põnev asi kindlasti, mis vähemalt mõneks õhtuks sisustab ära. Aga jah, kogu see emulaatorite teema ja kõik see tegelikult on nagu väga, väga huvitav. Võt siis. Mida sina mängid? Tuus. Eelmises saates natukene mainisin sellist asja nagu Soulstone Survivors, mis on siis Vampire Survivorsi... järel tuli ja... On ta siis 4 korda parem või? Ta on, ma just enne siia sõites mõtlesin, et ta on nagu igat pidi parem mäng, aga nüüd on jäänud selline nädal poolteist tühjust ja selle nädala pooleteise jooksul pole ma kordagi mõelnud Soulstone Survivorsi peale, küll aga ma olen korduvalt mõelnud Vampire Survivorsi peale. Esimene armastus ei sure kunagi. Eks siis Vampire Survivors on meelde jäävam kui Soulstone Survivors. Olgugi, et Soulstone Survivors on mehaaniliselt ja visuaalselt ja iga külje pealt tegelikult paperil parem mäng.
aga okay. Noh, tal ei ole sellist sellist seda no see miski on puudu, see aga, maagiline element. Aga see on minu mõelest vist sarnane teema, kui sa saad elus esimest korda VR-prille proovida. Ja nagu see tehnoloogia on nii palju vahepeal arenenud, mängukogemus on nii palju paremaks muutunud, aga see esimene kord jääb sul alati meelde. Näe, ma ei teinudki seksi paraleeli. Et, Aga, lihtsalt, aga seda mainides põhimõtteliselt siiski. No jah, aga lihtsalt, et see... No ongi, kui sa millegi täiesti uuega esimest korda kokku puutud, see jääb sulle meelde. Ja kõik ülejäänud järgmisi kordi sa võrdad alati läbi selle ja hoolimata ka asjaolust, kõik need järgmised korrad võivad kordades paremad olla. Jah. Ühesõnaga, Souls on Survivors täpselt samamoodi. Sa oled tegelane keset ekraani ja siis väldid vaenlasid samal ajal automaatselt tulistades välja mingid erinevaid... erinevaid asju, kas tulekerasid või pomme või mürginooli või mida iganes veel. Need matchid on, ma ei tea, mingi 15 mintsa umbes. Sul on eesmärgiks maha võtta 6 suurt bossi, mitte lihtsalt nagu 30 minutit ellu jääd, mis tähendab, et su aega ei raisata nii palju. Liikumine on sujuvam, kontroll on nagu selline hästi mõnus. Visuaalselt on ta ilusam, nagu need levelid on... väiksemad, kompaktsemad, sul on nagu konkreetne ruum, mitte lihtsalt ei jätku igavikuna või ma ei tea, kas need kunagi saavad otsa või Vampire Survivors või mitte, aga lihtsalt kuidagi sa teed need nagu levelid ära ja siis sul on võimalus enda tegelast arendada ja teisi tegelasi lahti lukustada, aga siis mõtled nagu milleks mul on kõik need levelid tehtud samal ajal ma lukustan Vampire Survivors tegelasi lahti niimoodi, et mul on jätkuvalt, ma ei tea, kolmas level tegemata. Ja on, kogu aeg on nagu selle poole võideldud, nagu minu jaoks on Soulstone Survivors läbi mängitud mäng, sellepärast, et ma olen kõik need läved lahti teinud, mis seal jälgu saadul oli. Siis selle peale ei ole mõelnud, et Vampire Survivorsi seda DLC-d ligi võtta Ei ole viitsinud, jah. Nii, kui sul kolmas level veel tegemata, siis nagu mis ikka proovid vaata? Ei, oota, ma ajasin sassi. Vampire Survivors DLC on mul ostetud. Okei. Ma ei ole seda jõudnud lihtsalt mängida korralikult. Aga! Aga jah, mõtlesid korraks Soulstone Survivorsi peale, ma olin sellel samal lainel. Nagu seda, selle DLC-d ma ei viitsiks osta. Tal juba on DLC-d ka? Ma ei tea, isegi kui on. Peaks olema vist Early Access pigem. See oleks päris nõme, kui see Early Access, aga siis hakkaksid juba DLC-sid peale viima raha eest enne. Tehke mäng valmis enne. Jah. See on ka enamelt... las olla. Deki peal hea mängida. Steam Deki peal. Ja Steam Deki peal mängisin sellist asja ka nagu Flower. Oota, kas ta oli Journey tegijate poolt vist või? Game. Kunagi ilmus see PlayStation 3 peal. Ja see on see, kus sa lased ringi That Game Company oman, jah. Kus sa oled üksik õieleht ja siis kogud teisi õieleht ja muudad kogu leveli ilusaks roheliseks. Lendad ringi, hästi rahulik on olla. Keegi ei ürita sind ära tappa. Ja see on hästi mõnus. Mis ta PC peal maksab? PC peal 5.69 sellepärast, et saate välja tulemise ajaks on Steam'i soodukus vist lõppenud. Okay. Aga mina ostsin sooduka ajal ja praegu oli 1.53. Ma mäletan, kui ta PlayStation 3 peal kõik need Journey ja Flower ja vaatest ise oli see kogumik, mis vist tuli äkki PlayStation 4 peale ka, et see oli nagu siuke huvitavad mängud, kus sa põhimõtteliselt ei saanud kaotada, aga sa... Nagu ta oli siuke kulgemine. Said võita kogemuse võrra rikkamaks saada. Ja siuke mänguluule siis või? Ilus. Kunst oli see. Mm-hmm. Aga jah, tore on. Ja viimane asi siis jätkasin enda reisimängude seeriad. Reisimängud on minu jaoks Ace Attorney, Phoenix Wright Ace Attorney sarja mängud. Need on need klassikased visuaalromaanid, kus sa oled advokaat ja üritad juhtumeid lahendada. Ja siis võtsin 3DS-i peal korralikult ette Ace Attorney Dual Destinies. Ma olen seda alustanud mingil hetkel, aga nagu võrdlemisi kiiresti ei pooleli. Ja siis nüüd tegin esimese suurema juhtumi läbi, et esimene või noh, teise
esimene on alati , see oli mingi tutorial , mingi lühike juhtum , ja siis teine oli mingi rets , see võttis ikka ikka ühe lennu ja mitu õhtut hotellis aega , et see ühele poole saada . aga jätkuvalt on tore , mulle meeldivad need peategelased , siin on veel üks uus peategelane ja kõik nad on kuidagi toredad ja võib-olla natukene laisalt tehtud see uus nii-öelda gimmick , sa pead mingeid tunnistajate emotsioone analüüsima mingi arvutisüsteemiga ja see on igav . 3DS-i peal või ? 3DS-i peal jah , et sul oleks kuskile okay. vajutada midagi , see on oluline . okei , ma just mõtlen , et nagu jah , okei okay. mm. . aga jätkuvalt mulle see seeria meeldib . Jah . Tuus ! Need olid mängud sel nädalal , järgmisel nädalal tõenäoliselt midagi uut ja huvitavat . Enne veel , kui me uudiste juurde liigume , siis Youtube.com/level1ee , seal on selline kena tore nupuke nagu join , sellele vajutades saate toetada meid , meie tegemisi , ligipääsu mustale saatele . Hea meeldetuletus jälle iseendale . live stream'ide ajal kasutada meie lõustadega emojisid , seda võimalust on juba kasutanud , sellele nupule vajutanud Kadri , Mihkel , Heiki , jutlustaja X , Rasmus , Andres , Örü , Rein , Donissium , Hanna , Jumal 69 , Snapster , Rallih 007 , Liina ja Reio . Aitäh teile . aitäh teile . ja aitäh Henri , kes meile Youtube'i sisukordi loeb . Ma kiirelt kontrollin üle , kas äkki on vahepeal keegi minema tõmmanud või mitte või juurde tulnud . aga Youtube'is saate ilmumise hetkel on saade ise . Aga nädala lõpus , 8. jaanuaril , kõigi eelduste kohaselt jõuab sinna lõpuks ometi Level 1 aastamäng 2022 videosaade . ma teen kõik , mis minust inimlikult võimalik , et ta 8. jaanuaril saaks sinna mm-hmm. . Ühesõnaga on , mida oodata . natuke veel saab rahvahääletuses ka osaleda , et koti.level1.ee , minge ja andke oma hääl . tänase päeva seisuga oli juba üle 600 inimese seda teinud , mis on päris arvestatav kogus . see on täitsa tore jah . aitäh , TikTok ja nimekirjas ei olnud muutusi , väga hea . Oleks piinlik olnud . Oleks olnud piinlik ja keegi oleks saanud tasuta klauti lihtsalt . level1.ee , seal on jätkuvalt leitavad erinevad edetabelid meie autorite poolt , seal on Puhata ja mängida 540 saate galerii , kus me käisime koha peal , ostsime kunsti . Kas sa said peksa , kui sa kunstiga koju läksid või ? ei , väga segaduses olid minul sealt peolt ära tulla , noh , peolt jah , sealt salvestuselt ära tulles juhtus üks asi , mida mul ei ole mitte kunagi varem juhtunud . ma jätsin oma kaamera sinna maha mm-hmm. ja siis õnneks ma panin seda suhteliselt kiiresti tähele , siis ma helistasin Rainerile , sain järgmine päev oma kaamera kätte , aga lihtsalt see , et nagu ma olen tunduvalt rohkem olnud meeltesegaduses ja mul on kaamera alati mm-hmm. nagu see on nagu autopiloot , sa võtad kaamera kaasa ja millegipärast seal lihtsalt kuidagi see kunst on käes ja siis sa nagu mingi ah, ma ei oska oma käsi kuhugi panna , ei olegi vaja panna onju , jätad kaamerasse kenasti maha . õnneks Rapast oli vähe , et ei juhtunud aga midagi ja Rainer ilusti leidis seda mm-hmm. kiiresti ülesse . aga Puhata ja mängida saade ise oli ju tuus mm-hmm. täiesti teistmoodi kui meie 400 saade , aga seni pidigi olema . jah , täitsa teistsugune jah , aga nagu kohalolijatelt sai kuulda , siis ongi kaks erinevat saadet kahele erinevale sihtgrupile nii-öelda . kaks erinevat olemust mm-hmm. . sest et ma sain aru , et ikkagi kohati see sihtrühm kattus , vähemalt seal kohalolijate sees . No, mulle väga meeldis see , et ühel noormehel oli laekast ostetud särk seljas , nii et oska laekas särke . no vot siis . ning mängud , mis kahe podcasti vahel ilmuvad . 9. jaanuar Scrap Riders PC ja Switchi peal . 10. jaanuaril Path of the Midnight Sun PC peal . 11. jaanuaril Children of Silent Town PC , Playstation 4 , Xbox One , Switch ning 12. jaanuaril Chasing Static , Playstationid , Xboxid , Switch ja Vengeful Guardian Moonrider PC , Playstation 4 , Switch , Amazon Luna .
Selle eksistentsi me saame nüüd asendada Stadia Amazon Lunaga ja ennustada, kas pannakse ka kinni kunagi või mitte. Jääda, ja. Huvita, kuidas neil läheb. Aga mängude valikusas on selline tunne, et see on täpselt vaikus enne tormi või? Väga hea, et sa küsisid, sellepärast, et tänane põhiteema, kuna uudiseid jätkuvalt aasta alguses ei ole, siis tänane põhiteema ongi 2023. aasta ootused. Mm-hmm. Ma vaatasin suure listi üle, mis sa olid linkinud sinna ja millegi pärast mulle ei meenu, et ma oleksin teadnud, et Forza Motorsport saab uue alguse. Mm-hmm. Ühe sõnaga käime natuke niimoodi kuude kaupa. Enne kui ma nagu ruttan sinna, kus Forza Motorsport teinud. Enne kui sa... Enne lihtsalt nagu minu jaoks, kui ma seda trailerit vaatasin, siis see trailer tuli tuttav, mulle ma räägin oma mõtte ära. Mm-hmm. Aga kuna ta ongi nii-öelda, siis taas alustatakse selle seeriaga. Ja ma Forza Motorsport 7 mängisin oma jagu ja see oli selles mõttes oli hästi tuus moment, kus see äratundmisrõõm täna seda vaadates tuli ja tulenes ilmselt sellest, et ta oli nii Forza Motorsport 7 oma nende radade ja autode valikute osas, aga lihtsalt kõik nii jõhkrat läikis, kõik oli nii 4K, igal pool oli see on päris mängusalvestus bla bla bla, eks siis, et mina jah, ma siis sain nüüd omale uue järgmisel aasta kõige oodata oma mängu peab kus on, retroactively tagant järgi peab ümber mõtlema selle eelmise saate ootuste kategooria jah. Aga õnneks mul on võimalik oma isiklik list teha levelisse, nii et tõsi, ja see on alati võimalik. Aga alustame jaanuari kuuga. Minu jaoks kõige intrigeerivamad asjad kuskil kuu keskel algavad. Natukene selline klassikalist anime rämpsu Bandai Namco poolt. One Piece Odyssey 13. jaanuaril PlayStationid, Xboxid, PC ja ühtlasi ka Dragon Ball Z Kakarot saab uue generatsiooni konsoolide uuenduse samal päeval. Aha. Jaanuaris veel 19. jaanuaril Persona 4 Golden jõuab PlayStation, Xboxidele, PC peale, seda ka siis ühtlasi Game Passi. Persona 3 samuti 19. jaanuaril samades kohtades. Võtan ka selle listi lahtis, muidu mul hakkab imelik, sa kuidagi väga kallutatud loed praegu nii 20. jaanuaril Fire Emblem Engage no, Nintendo Switchi peal. Seda mõtlesingi väga kallutatud loed need mänge ette. Monster Hunter Rise 20. jaanuaril PlayStationid, Xboxid. See väsi ennast kordamast. 24. jaanuar PlayStation 5 ja PC peal Forspoken absoluutselt ei koti see mäng, aga see on suur mäng. Esimene suur, nii-öelda suur mäng. Forspoken oli. Forspoken oli see Square Enixi kolmanda isiku vaates action adventure, kus sa oled mingi New Yorki tütarlaps, kes satub, ma ei tea, mingil maagilisel teel alternatiivsesse dimensiooni, kus ta saab kaaslaseks rääkiva käevõru ja siis supervõimed. Ja. Üldse kõti. Absoluutselt mitte. Täiesti pohku. 27. jaanuar Dead Space remake PlayStation 5, Xbox Series, XS, PC. Ja see on juba esimene ja natuke integreerivam asi, sest tegelikult Dead Space esimene oli ju tuus. Mm-hmm. Tuus ja hirmus. Ja siin näiteks võib mainida jaanuarikuule punkti panevat SpongeBob SquarePants The Cosmic Shake. Mm-hmm. Ilmub igal pool. Mm-hmm. See on jaanuar. Aitäh, jaanuar. Veebruari kuu võib-olla natukene no, tihedam, aga tegelikult mitte nii väga. Hogwarts Legacy. Hogwarts Legacy 10. veebruar PC, PlayStation 5, Xbox Series XS eelmise põlgkonna versioonid lükati edasi. Mm-hmm. Ma ei mäleta, kas see lubati Switchile ka või mitte. Mõistlik, et seda tehakse. Mm.
võib-olla lausa cancel'isse lasta . Aga aasta algab ju lausega , mida kõik esimesed Elon Muski poolt Marsile saadetavad inimesed hakkavad talle kirjutama . Deliver us Mars või ? teine veebruar , deliver us Mars . ma ei tea , mis asi see on , aga vahet ei ole . PlayStationid , Xboxid . ma tahaks loota , et see on nagu mingisugune strateegiamäng , aga kui nad konsoolide peale ka tuleb , siis ilmselgelt ta ei ole seda . no jumal teab , see kõlab küll täpselt selline asi nagu , mis võiks olla . Atmospheric sci-fi adventure . Kusjuures selle treilerit ma isegi olen näinud , see tegelikult treileri järgi tundus uus . Cool , see on mingi kolmanda isiku vaates tunduv laat mis meil siin veel on , vabandust , enne Atomic Heart on mäng , mida paljud ootavad veebruarikuurt järgmiselt aastalt üldse , see on siis alternatiivses Nõukogude Liidus aset leidev üksikisiku vaates tulistamismärul avatud maailma , ma sain aru BioShocki laadne PlayStationid , Xboxid , PC 21. veebruar , samal kuupäeval ka Like a Dragon Ishin ja platvormid ka täpselt samad . see on siis Yakuza spin-off , samurai teemaline spin-off . okei . Horizon Call of the Mountain ja ühtlasi ka PlayStation VR 2 veebruar 2022 ja siis Resident Evil Village samuti PlayStation VR 2 launch mäng . Kuidas sina ise praegu oled ennast positsioneerinud PlayStation VR 2 osas ? Ma ei tea . Mõtlen , et nagu jah , me saame sellest aru , et hind on kõrge me saame sellest aru , et koos PlayStation 5-ga see hind on veel kõrgem sest sul on ju PlayStation 5 ka vaja selle jaoks , aga ma ausalt öeldes ei ole nii väga nendesse tehnilistesse nüanssidesse süübinud , et mida ta siis nagu uut toob peale selle , et ta on uus ma tahaks teada , kuidas nagu see , kuidas need puldid tunduvad , sellepärast et lubatakse , et see kasutab ära ju DualSense'i omadusi nende haptiliste päästikute ja nende detailsete vibratsioonide näol , et kuidas see aitab tekitada seda sisseelamist , mis VR-i puhul nii väga , niivõrd vajalik on ma ei mäleta ühtegi launch'i mängu , mis minus väga suurt elevust tekitaks see , et me nüüd nagu sõltume natukene erinevate arendajate armust , et kas nad pordivad enda PSVR ühe mängud kohe ise nagu sinna VR2-le või ma pean hakkama neid erinevaid versioone juurde ostma või ma ei saagi neid mängida . et see on nagu selline veits kitsaskoht . aga PlayStation VR-i peale tegelikult on ju sisu väga palju ja see on ka üks peamine põhjus , miks tegelikkuses seda PlayStation VR-i ühte siis antud kujul on nagu väga soovitatud , aga VR2 osas jah , noh , kõikide siukeste uute riistvarade puhul saab sisu , rohkus ja eelkõige kvaliteet väga märgiliseks . Üks mäng , mis on korraga väga huvitav ja üldse mitte , on The Dark Pictures Switchback VR , see on siis Supermassive'i järjekordne on rails tulistamismäng , aga siis seal oli üks sektsioon , kus sul on selline mängumehaanika , et kui sa pilgutad , siis vastased liiguvad . A la nagu noh , joh , ei tee , mida ma mõtlen . igatahes . mingi suvatseen suvast õudusfilmist . jah , kasvõi . kasvõi . no siuke klassikaline jaa , siuke klassikaline horror troop , et tegelased tulevad sulle lähemale siis , kui sa ei vaata neid . Ja siis sa hakkad seda mängima öösel kell 3 olles magamata , silmad punased ja kuivad peas . kogu aeg silmad . ma ei tohi piilutada , mul on kõige raskem raskusaste . mina mõtlesin seda , et kuidas see tehnoloogia töötab siis , kui ma pilgutan ainult ühte silma . kui ma teen niimoodi , üks on hästi lahti , siis teise paned ja selge , tehtud , kas nad siis liiguvad või mitte ? see on see klassikaline eesti mehe nali , et ei , ma ei nuta , mul läks silma midagi . jah .
Heakene küll, veebruariga liigume edasi. Octopath Traveler 2 24. veebruaril, palju õnne Eesti ka ühtlasi selle peale. PlayStationid, Switch ja PC. Eelmine Octopath Traveler oli algselt vaid Switchi peal saadaval, hiljem jõudis Xboxile ja PC-le. Sel korral siis tehakse hoopis teistmoodi. Huvitav, kas Sony on maksnud siin mõned korralikud summad? Kindlasti. Tõenäoliselt, tõenäoliselt. Märtsi kuu on tavaliselt see kuu, kus asjad algavad kerima. Kuu alguses 3. märtsil The Last of Us Part 1 PC peal. Oh jee. Yeah. Lõpuks ometi. See on tore. Team Ninja vist oli see, kes tegi WoW Long Fallen Dynasty samuti 3. märtsil. See on siis Souls-like action PlayStationid, Xboxid, PC ühtlasi ka jõuab kohe esimesel päeval Game Passi mäletamist mööda. Siis 9. märts väidetavalt jõuab meieni lõpuks ometi Ubisofti kaua oodatud piraadimäng Skull and Bones. PlayStationid, Xboxid, PC. See oleks nii lahe, kui nad lükkaks seda mängu lihtsalt nii palju edasi, et nad saaksid Guinnessi rekordi kui enim edasi lükkatud mäng. Jah, ma ei tea, äkki see ei oota, et Duke Nukem Forever tõenäoliselt. Ja midagi sinna kanti. Ja seda lükkati ju, ma ei tea, 12 aastat edasi. Ikka korralikult, jah. 12 aastat hiljem ostan sama, ma ei jäta edasi. 17. märts Nintendo Switchil Bayonetta Origins Zeresa and the Lost Demon. Mis kuulutati The Game Awardsil välja, mis mind absoluutselt ei kõnetanud. Ma ei tea, kellele see mõeldud on ja miks. Aga samal päeval uutele konsoolidele PC peale Star Wars Jedi Survivor, mäng, mida ma pigem ikka ootan. Tundus selline hea edasi arendusest eelmisest Jedist ja see on tuus mäng. Ühtlasi ka jaanuari kuu PlayStation Plus mäng, kellel on. PlayStation Plus ja konsool. 24. märts Resident Evil 4 PlayStation 5 Xbox Series XS PC. See näeb igatahes väga põnev välja. Ma ei tea, kas mängimiseks läheb muidugi. Võttes arvesse, palju ma neid eelmisel on mänginud. Village tegi läbi. No, Village oli hästi teises suunas ka, joo. See, noh, jah. Ta oli, õnneks oli, jah. Ja siis muidugi enne vaatasime, enne saate algust, 17. märts Peppa Pig World Adventures. Mm-hmm. PC, sai, PlayStation, Xbox, Switch. Seal sai su tegelase keha värvi vahetada. Ta mütsi sai ka ja mütsi nägu. Ja. Mida veel tahta? No hästi palju muutujaid. Huvita, kas Peppa Pig on nii-öelda Inglismaa valitsuse poolt kinni makstuks siuke kultuuriline nähtus, mis on teadlikult tehtud lastele meeldivamaks sellepärast, et sul USA perekondades väiksed lapsed hakkaksid siis inglise aktsendiga inglise keelt rääkima? Võib-olla. Liigume edasi aprillikuu juurde, mis meil siin võiks olla kõige esimene. No tõenäoliselt 19. aprillil vaid PlayStation 5 peal saadaval olev Horizon Forbidden Westi DLC Burning Shores. See on nüüd siis esimene DLC, jah? Jah. Okay. Ja minu arust oli eelmisel osal oli ka ainult üks. Seal oli see Frozen Wilds, mis oli okei. Okay. See on rohkem Horizon Forbidden Westi. Või noh, esimese osapool siis rohkem. Mul on vist Horizon Forbidden West allergia. Jah, see on rohkem Horizonit ühesõnaga. Kui arvestada, kui võtta võrdluseks esimene osa, siis see oli väga tore. Ma mäletan, et seal oli lumi. Ja siis selles osas on laava. That's about it. Aga ma arvan, aga ma usun, et see saab olema tore mängida, sest seda need mängud tavaliselt on. Mm-hmm. Kvaliteetne. Kvaliteetne ja natukene unustatav. 28. aprill Dead Island 2, lõpuks ometi PlayStationid, Xboxid, PC. See on nagu Dying Light ja Dead Island olid nüüd arendajatega seotud oma vahel, jah? Jaa. Kunagi oli kindlasti. Ja ma just nagu mõtlengi seda, et
Nii, developers on siin Jeesus Kristust. Kõik erinevad firmad, kes siin on olnud vahepeal seotud. Deep Silver, Dambuster Studios, Jaeger, Sumo Digital, Free Radical Design. Mm-hmm. Aga see on vist kronoloogiline järjekord, kui ma mäletan õigesti. Okei. Okay. Ja siis Playon on see publisher. Deep Silver ja Playon. Playon on siis, mille oma? Ongi lihtsalt Deep Silver uuesti või? Või oli see Koh Media? Mm-hmm. Koh Media, jah. Sakslased. Jesus Christ! Aga Dead Island oma legendaarsete traileritega võiks ju täitsa... Mina arvan, et mina mängin seda, et seda sorti asjad eriti, kus sõpradega mulle meeldivad. Mm-hmm. Mina mäletan, et esimest Dead Islandit ma mängisin natukene selline nagu sõike perfektne rämpsmäng. Mm-hmm. Sõike hea pohmaka hommiku mäng. Ei pea mõtlema lihtsalt taod vastaseid. Sa suudad pohmaka hommikul mängida. No teoreetiline. Sa saad see feel, mitte nagu... Okei. Mitte päris. Okay. Et sa pead hakkama reaalselt pohmakaga mängima. Mm-mm, seda ei taha. Mm-hmm. Maikuus hetkel kinnitatud vähe mänge, aga kaks, mis on kindlad, on päris olulised. 12. vai Nintendo Switchi peal The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Kas see siis oodata? Nüüd on järgmine suur The Legend of Zelda mängija? No see on Breath of the Wildi järg, see on ehitatud üles samale kaardile, sarnastele süsteemidele. Seega ma ei usu, et see niivõrd suure olulisusega on, kui Breath of the Wild oli. Ma ei usu, et see saab olema siuke hiiglaslik hüppe, aga... kindlasti väga hea mäng minule, kes ma olen korduvalt mõelnud, et hakkaks uuesti Breath of the Wild alguses peale mängima. Aga ma ei viitsi, sest see tuleb aina lähemale. Mm. Ja kindlasti... rohkem kaovad ära need, kaovad need põhjused ära. Kaovad need põhjused ära, miks üldse Nintendo Switchi kätte võtta? Jah, natukene. Mm. Hästi vähe. Aga teine mäng? Suicide Squad Kill the Justice League PlayStation 5, Xbox Series X, PC 26. mai. Mm-hmm. See tundub tuus. Ma ei tea, see tundub ühest küljest, kindlasti tundub tuus, teisest küljest need trailerid, kus nad lihtsalt tambivad mingeid löga koletisi, tundub väga igav. Need selles mõttes, et need... litsenseeritud koomiksitegelaste mängudega, seal ongi ju nagu alalõpmat on probleeme olnud, sest et see kuidagi noh, sa tead, et sul on see sihtrüüm, see hardcore fännid on nii olemas on ja siis kuidagi on tunne, et et me siis ei pea head mängu tegema on ju. Kuni tulid Spider-Manid ja Guardians of the Galaxy, mis meil veel head koomiksitegelaste mängud on olnud. Wolverine, X-Men Origins Wolverine oli tegelikult täitsa okei oma aja kohta. Okei. Okay. See oli see veits selline God of War kaas hack and slash. Vist ei puutunud kokku sellega. Mm-hmm. Mm, kunagi Spider-Man 2 filmi versioon. Või filmimäng. Spider-Mani mängud on olnud tuusad. Mm-hmm. Ja no tegelikult Batmani Arkhami seeria on ja. Seda on nii kui nii, jah. Yeah. Noh, jah, eriti kuna Rocksteadi nii kui nii. Aga eks näis, siin on nagu siuke natukene... Ütleme, et sa oled siis ettevaatlik, jah? Natukene ettevaatlik, jah. Okei. Okay. Juuni 6. Teisel juunil Street Fighter 6. PlayStationid, Xboxid, PC. Mm-hmm. Järjekordne põhjus võib olla, miks kaklemise pult kätte haarata. Ja kui tuleb hea mäng, miks mitte sügisesel mängu tööl? Ja, suure turniirine, sest tavaliselt see on see aeg, kus nagu piisavalt kuid on vahel, et need vigasid juba mingil kujul hakata ära likvideerima. Kas siin tuleb, vaatame korra, 10 kaklusmängu, mida oodata aastal 2023. Project? Ei, see on see League of Legendsi kaklusmäng, seda me ei tea, seda me ka ei tea, see on üldse mingi 3D plaanil. Pole kuulnudki, vabse ei tea, see on mingi rütmimäng ka vist natukene. Hästi kandub edasi. Täiesti mõtted, mänge vaatab Sten praegu. Tekken 8, aga see pole välja kuulutatud, millal see tuleb vist. Late 2022,
20, seal Street Fighterit ei olnud nimekirjas või ? 23. Ei, see on number 1. Aa, okei. Jah. Veel juunist, 6. juuni, Diablo 4, PlayStationid, Xboxid, PC. Seda mina väga ootan. Mm-hmm. Sest et nagu siirelt need esmased mängukogemused, mida ma olen lugenud selle mängu kohta, on nagu nii ülikiitvad, et saab täitsa huvitav olema, mida Blizzard enda ühe kõige väärtuslikuma teematiga peale hakkab. Ja juuni lõppu veel 22. juuni PlayStation 5 peal Final Fantasy 16. Okei, jah, siin on mingid asjad, mis ei ole veel konkreetse kuu päevata. Mai kuus on näiteks jäi välja selline asja nagu Wrestle Quest, mis mulle huvi pakub. See peaks olema mingi wrestlingu teemaline RPG laadne mäng. Aga mängud, mis teoreetiliselt peaksid ilmuma 2023. aastal, aga pole veel ilmumiskuupäeva saanud. Alan Wake 2. Mm-hmm. Alan Wake esimene. The First. Alan Wake The First. Esimene Alan Wake mulle väga meeldib. See on üks mu top 3 mängudest läbi ajaloo. Lihtsuses peitub põlu nii öelda. Mm-hmm. Suurepärane atmosfäär. Alan Wake 2 lubab seda õuduselement, ellujäämis õudust natukene üles krutida. Ma ei tea, kui hea see minu jaoks on. Aga ma kindlasti annan sellele võimaluse. Mis meil? Assassin's Creed Mirage. Millalgi selle aasta jooksul. Kas see nüüd on nagu ära kinnitatud, et ta tuleb ja kõik on hästi sellega või? See on ära kinnitatud, et ta tuleb, jah. Okay. Ma ei tea, kui hästi saab olla... saavad olla asjad Ubisofti kontoris. Ja ma mõtlen ka, et nagu et see, et jah, Ubisoft midagi ütleb, see ju, nagu me oleme praeguseks juba aru saanud, ei tähenda suures pildis absoluutselt mitte midagi. Mitte ühtegi grammi pole seal taga. Avatar Frontiers of Pandora väkki või? See on nüüd filmi või anime mäng? See on filmi oma, see on nüüd see siniste tulnukate mäng. Frontiers of Pandora ja miks ma panin siin? Keegi on siin väikse errori teinud. Võtta, see oli kõik Ubisofti mäng või? Minu mõelest Ubisoft sai need litsentsid omale, jah? Ubisoft, jah. Massive Entertainment, eks siis Divisioni arendajad teevad seda. No, jah. Avatar, cool, I guess. Oled filmi näinud nüüd süks või? Ei. Ma rääkisin seda lugu, kui ma tahtsin seda vaatama minna või? Ei. Pärast räägi. Kas saate väliselt või mitte? Ei, ma võin lõppu ei, siin, jäta siia, räägi kohe ära. Okay. Ühesõnaga 25 detsember ei, 25 detsember suure hurraaga sõitsime sõpradega, tahtsime kirikusse minna, läksime mingi väiksesse kirikusse ja kõik oli väga lahe ja siis mõtlesime, et seal tagasi tulles kuule, et räägelt tahaks kinna minna, ma olime viiek Eesti autos, räägin okay. Ja siis, et ma siis ostan piletid ära, nii, oh, õhtul Avatar, Apollos, loomulikult ostan piletid, võtame need staaritoolid ja bla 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 täis pauk ja siis maksan ära, saan piletid kätte ja vaatan Persse 26 detsember kuupäevaga. Sest et 25. olid kinod kinni. Okei. Okay. Ja siis ühesõnaga nii räigelt tahtsime kinno minna. Siis ei saanud minna, siis me vaatasime lõpuks seda Stranger Thingsi tüübiga seda jõulufilmi karutist, mis on väga halb. Uh-huh. Ja siis õnneks ma sain avatari piletid kinkekaartide vastu välja vahetada ja me leppisime seltskonnaga kokku, et järgmisel kõigile sobival ajal me läheme siis koos nende kinkepiletidega avatari vaatama. Seda pole senini juhtunud. Mm-hmm. Mis te kirikus käisite? Pühab päev oli. Okei. Ma mäleta selle väikse kiriku nime, aga igal juhul see oli nagu nii armas, sest et me jõudsime sinna täpselt nagu ilmselt suhteliselt jumalateenistuse lõpus. Seal oli võibolla peale meie veel äkki mingi 8 inimest, 2 kirikuõpetajat, orelimängija, kõik laulsid, lugesime kõik koos meie isa palvet ja siis öeldi jumalateenistus on läbi ja meil nagu ok. Sõitsime sinna mingi 1,5 tundi. Okei. Okay. Aga tegelikult oli lahe. Mm. Ei, see on tore, kui meeldib. Siis kui see film välja tuli, siis nagu esimesed päevad mõtlesin, kui kurat peaks ka vaatama. No, et selline
see klassikaline surve, igalt poolt tuleb mingid kommentaari internetis selle peale, siis mõtled, aah, me nüüd kõigest ilma, aga siis nüüd on nagu mõnda aega mööda läinud ja siis Rainer jagas ka Discordi seda kommentaari, et noh, et kõik räägivad sellest, kui edukas see film on ja kui palju see raha on teeninud, mitte keegi ei räägi selle filmi sisust. No mina sisu osas olen nii palju aru saanud, et see on parem kui esimene ja ma hiljuti vaatasin esimese ära. See on kohutav saast praeguseks, et nagu raske on parem olla sellest. Aga ja millegi pärast, kui inimesed on nii sisu tühjaks muutunud, et ei räägi sellest sisulisest väärtusest, vaid räägitakse välisest väärtusest. No jah, aga teiste, noh, võrdlemise edukate filmide puhul, ma ei tea, ikkagi see vestlus on käinud ümber selle, et vau, et see efekt oli lahe või see loo liin oli tuus või see twist, mis seal lõpus oli, kui avatarist lihtsalt kõik räägivad, vau, sel nädala vahetusel jälle retsilt raha teenis. Ära kunagi kahtle James Cameronis, kui sul kõik need avatari apologistid internetis räägivad, jah, aga vaata, kui palju see raha on teeninud. Mees räägi, millest see räägib. No, ma ei tea, aga ilus oli. Sinised jälle. Sinised jah, kõik oli. See kord oli mitu erinevat tooni. Tegelased sinised ja nad on väga palju vee sees. Ja. Siis on sinine ja sinine. Ja. See on hästi palju erinevaid siniseid toone. Kunagi oli Kaatri laul. On, oh sinine. On, oh sinine. Okay. Jah. Veel 2023. Aasta mänge Baldur's Gate 3. Tuus! Me oleme väga elevil. Cyberpunk 2077 Phantom Liberty DLC PlayStation 5, Xbox Series X, PC. See võiks olla tuus. See võiks olla tuus ja eriti nüüd peale seda, kui mõned kastanid tulest välja toodi. Kas sa oled googeldanud, kui hästi Cyberpunk Steam Decki peale jookseb? Enam vähem. Minu mõelest see on läbi käinud küll mingite seda tabelites, kus soovitatakse erinevaid mänge Steam Deckil kogeda. Ja siis natukene võibolla pead kruttima, et stabiilseks saada, aga mitte väga palju. Okay. Nii olen ma vähemalt aru saanud. Et nagu, et vähem probleeme kui ala God of Wariga. Okay. Mis on natukene kapriisne Steam Decki puhul. Tassid olla parem mäng või? Jah, kind of on. Okay. Veits ikka on. Cool. Nii, kas ütled? Is playable, cool. No. Ta ei ole ametlikult kinnitatud. Ta ei ole Steam Deck verified. Okay. Aga ta on töötav. Eks hästi vähe. Tavaliselt peab kruttima sellised. Death Stranding 2 tõenäoliselt ei ilmu, aga teoores. Teoreetiline võimalus kas on alati. Kas sa ootad seda või? Natukene. Hästi vähe ikka. Ma tahan just, mind huvitab eelkõige see, et mida Death Stranding 2 teeb teistmoodi, sellepärast, et sa ei saa teha täpselt sama mäng uuesti. Et sul... Mis eesmärgi sa paned inimestele peategelasele, et ta uuesti mööda tervet riiki tassiks kaste? Kui see, eelmine kord sa olid Volt Simulator, siis nüüd sa saab Bolt Simulator. Võiks midagi muud olla. Võiks olla nagu, mingi twist võiks olla. Aga samas see oleks ka natukene oleks naljakas, kui ütled, et ma ei tea, see on su päevatöö, Sam. Lihtsalt kanna neid kaste. Siis see on nagu, ok. Mitte midagi ei ole muutunud. Maailm päästeti, aga sina oled ikka siin samas. Dune Awakening PC peal, see on siis strateegiamäng. Strateegiamäng, see peaks olema vist Early Accessis praegu. Game Passis ta oli isegi ju olemas Early Accessis, kiidetakse. No näed siis, siis on juba põhjust ju mängida, Steamis ei ole saadaval vist. Impes siis ma nägin seda. Äkki sa nägid seda piltilist? Võib ka nii olla, jah. Final Fantasy 7 Rebirth PlayStation 5 peal. See on siis teine osa sellest trilogias. Seitsmenda trilogias.
vot Final Fantasy on üks nendest asjadest, millest ma ei saa mitte midagi aru. Olen 13-2 mänginud ja ma nägin väga hea juhti. Koht, kus alustada ja lõpetada, sest et see mäng ei paku midagi ja siis ma nägin hiljuti, kuidas PlayStation 5 peal mängiti mingit PSP remake'i jaa, see on Crisis Core Final Fantasy 7 Jeesus Kristus, mis ta nüüd oli Crisis Core Final Fantasy 7 riimingi reunion. Seal olid niimoodi, et gameplay on uus, aga vahevideod on ikka PSP omad üles suurendatud. Jah. Aga seda ma tahaks mängida tegelikult. See, ma kunagi olen seda PSP peal alustanud, siis ta oli nagu üpriski muljet avaldav selle aja kohta. On võits nõme kontrollida sellepärast, et sul on ainult üks see kang. Aga piisavalt palju jäi meelde sellest, et siis kui esimese Final Fantasy 7 remake'i lõpus Zack selle Crisis Core'i peategelane ekraanil oli, see oli kui nice Forza Motorsport Xbox PC ootan mingi paar saadet tagasi rääkisime Gran Turismo tulekust arvuti peale, kui mul see ei oleks meeles olnud, siis ma oleks öelnud pohku, et keda kotib? Ongi nagu, meil tuleb Forza Motorsport nagu. Canceldage ära, kui üldse ongi selline asi töös. Kui ei ole, siis väga hea otsus. Nad võiksid umbes samal ajal tulla, kui see Gran Turismo film jõuab kinasse. August. Jah, augusti lõpp. Ja siis põhimõtteliselt võiks olla niimoodi, et inimesed vaatavad Gran Turismo filmi kinos, juhtumisi neile see meeldib ja siis lähevad koju Forza Motorsporti arvuti peal mängima. Ma ei ole heiter, aga... Aga see oleks naljakas. See oleks naljakas, jah. Lihtsalt puhtalt nime pärast Gunbrella. See on hea. Sest ta nagu Umbrella ja Gun. Nice. Mm-hmm. Hades 2 teoreetiliselt peaks jõudma 2023 juba. See oli mis... see, kus tsiklid peasus on. Jah. Yeah. Yeah. Mis kõlab väga hästi. Ühtlasi ka Hellboy Web of Word, mis on ka ühte Game Awardsil välja kuulutatud mäng. Hollow Knight Silksong teoreetiliselt paperil ilmub selle aastal. Praktika on näidanud, et sellest mitte keegi, mitte midagi ei räägi igakord, kui on võimalus seda uut treilerit näidata, ei kasutata. Nii et kahtlane. Pigem kahtlane, jah. Haidito. Hyperlight Breaker. Mis see siis, miks see nii tuttav nimi on? Kas Hyperlight Drifter järg või? Kodutöö tegemata, ei tea. Ma lihtsalt jätsin, jäi kuidagi silma. Layers of Fear. Ehk siis... Joh, ei tea. Kas see on ka... Miks nad nii lollilt neid nimetavad? Kas see siis on nüüd remake või järgmine osa? Layers... Kas ta oli enne oli lihtsalt... Layer of Fear või? Ei olnud. Layers of Fear 2016 ka. Jopp, Antonio, see on eriti lolli. Siis on ta lihtsalt uus versioon sellest. Jeesus Kristus. Layers of Fear 2. Layers of Fears. Joh, siit on jälle jäänud üks täht puudu. S on lõpus. Mitte leie, see on nagu mitmuses igate pidi, see on nagu enne oli hirmu tasapinnad, siis nüüd on hirmude tasapinnad. Jah, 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 täpselt nii. Issa, ma kujutan juba seda piinliku momenti kuskil arvutimängu poodides, et palun näe, see on siin ja siis kõik emed issid ostavad seda 2016 aasta versiooni. Ma arvan, et kes see tahab, kes on, milline laps ütleb, et emme too mulle see poolakate keskpärane õhutusmäng. Ära ala hinda laste alternatiivsed maitset. Kui me juba oleme sellel lainel, siis The Lords of the Fallen peaks ka uuel aastal ilmuma või selle aastal ilmuma. Mis ei ole Lords of the Fallen, aga on The Lords of the Fallen. Mis oli korra, oli Lords of the Fallen 2, aga siis ta mõtles, et ei, that would make too much sense. Kunagi me jõuame pealkõik kirjastamises sinna maale, kus me näeme rohkem ajuvabasid pealkirjasid, sellepärast, et kõik varasemad pealkirjad on juba ära kasutatud ja mingisugust autorikaitsetega ära kaitstud, ehk siis sa peadki tegema mingisuguseid lolle, mingi sõnamoodusti sinna. Jeesus Kristus.
siis nad saad saavad ära võtta third set, lihtsalt paned Lords of Fallen. Siis saad panna Fallen Lords. The Fallen Lords. Okei. Okay. Lies of P on see Pinocchio Souls-like. Okei. Okay. Marvel Spider-Man 2 peaks jõudma selle aastal PlayStation 5 peale. See oli siis sügisel, ütlesid Insomniac Games inimesed viimati. See on mäng, mida ma väga ootan. Pikmin 4 peaks jõudma Switchi peale. Pikmini seeria on tuus. Eriti kui eelmisel aastal soojendati see žanr üles nii-öelda Tinykiniga, siis on eriti... eriti mõnus ootus ära sees. Redfall peaks jõudma lõpuks ometi Xboxile, see on see Arkane'i vampiirimäng nelja inimese koostöös. Siis Stalker 2 Heart of Chernobyl muidugi. See nüüd värskelt ilmunud trailer on väga lahe. No võt, ma ei jõudnud seda vaadata, aga... On, aga ma... päriselt mulle nagu... Aga ma mäletan Genusko. Seda, et sa ka ütlesid ju selle välja, et tegelikult sinul Stalkeri seeriaga pole varasemalt on mitte mingit seost. Eks siis ta võibolla ei hakka siin kõnetama sellistel sisemistel tasapindadel. Minu seos sellega, et ma kunagi lugesin mänguajakirjast, see oli tõenäoliselt Pelit, soomekeelne ajakiri, esimese Shadow of Chernobyli kohta. Mõtlesin, et vau, see idee on jõhkralt tuus. Aga see oli aeg, kui mul ei olnud mänguarvutit ja siis mõtlesin, see jääb mul mängimata. Mul on meeles, kuidas Sander tegi Leveli kontoris selle livestreami ja ta ütles, et enne livestreami kinni ei pane, kui selle kõige raskema raskusastmed läbi teeb. Ja ta vist lõpetas äkki mingi hommikul kell 8 või kell 9 ja siis mina läksin kontorist ära võibolla kell 1 või 2, aga öösel siis. Aga kuna see on nagu Stalkeri mäng, siis me jõime väga palju viina ja ma mäletan, et ma olin jõhkralt tropp, sest et Sander tahtis streamida, aga ma tahtsin kogu aeg Sandri mäng, seda streami pausi peale panna selle et ta minuga viine jooks ja apukurkiseks. Sest et me teile oli see õige stalkeri feeling. Aga jah, ta lõpuks tegi selle kõige raskema raskusastme peal läbi sellepärast, et seal oli see teema, et sul on seda mängu võimalik kõige kiiremini, kõige raskemal raskusastme läbi teha sellepärast, et siis sinu saad oma vastased põhimõtteliselt one-shotida, aga ka vastased saavad sind one-shotida. See on aus. Kui sa paned kergemaks, siis lihtsalt mõlemad muutuvad rohkem kuulikäsnaks. Cool. Siia aastasse mahuvad veel ka Starfield, Bethesda kauaadatud rollimäng. See on see, kus nagu mingi üliplaneete ja... No Man's Sky ja The Outer Worlds kohtuvad põhimõtteliselt. Ja Tekken 8. Kas ma näen, et V-Rising tuleb välja lõpuks või? Teoreetiliselt V-Rising saab lõpuks jää nii-öelda oma ametliku reliisi ja Valheim jõuab Xboxile. Them's the Games! Hei! Lisaks Forza Motorsportile ja eelmises episoodis välja kuulutatud esikolmikule, mis oli siis Hogwarts Legacy, Diablo 4 ja mis me kolmandaks panime? Spider-Mani vist. Mis oli Spider-Man? Jah, mis siit nimekirjast tundub nagu kindel minek? Stalker kindlasti, Street Fighter, ma arvan, et selles mõttes, et mul ei ole temaga kunagi olnud, või noh, üldse mul ka kaklusmängudega ei ole siukest üksinda mängimisväljundit, aga kaklusmängud olid mingi hetk igasugustel ühistel istumistel väga olulisel kohal. Eks siis see, et sul on nüüd kaks elupõlist kaklusmängud ja rivaali jätame nüüd Mortal Kombat välja, sest see on nagu teist stiil ja meil on Street Fighter ja Tekken tulemas samal aastal, enam vähem ka samal ajal, siis see saab kindlasti väga huvitav olema, et kumb nagu neist siis päriselt parem on, sest et noh, Tekken on ühel poolt siuke nagu hardcore likum, tõsisem, Street Fighter on alati pigem siuke värvilisem, natuke naljakam on ja siis neid erinevaid pikkasid mänge, mis me nüüd siin lugesime ette, on väga palju, aga ma pole päris, ma arvan, et mis me sealt ette võtan, oleneb sellest, millises
eluetapis mina sellel hetkel olen , kui see mäng ilmub . ehk siis , et kas ma tunnetan , et mul on aega või mul on väga kiire ja ma jätan selle mängu vahele mm. , vähemalt esialgu . kuidas okay. sinul ? Nendest ülejäänutest Star Wars Jedi tahaks mängida . Olgugi , et see Star Warsi üleküllastus on juba aastaid ja aastaid kestnud , siis see esimene osa jättis niivõrd hea mulje , et see suudab selle muu mudru sees pigem nagu esile paista . Kui see on Star Warsi üleküllastus , ma soovitan vaadata Andorit mm-hmm. . Et veel rohkem Star Warsi saada . see aitab , see on nagu okay. plaastri pealepanek mm. . Tears of the Kingdom , Zelda muidugi . Ja siis nendest nii-öelda ilma kuupäevata asjadest tegelikult ma tahaks Cyberpunki DLC-d mängida . okei okay. . Sest see nagu korduvalt mainitud , siis Edge Runners oli nii tuus ja äratas selle huvi mm-hmm. selle maailma vastu . või noh , taas sütitas selle leegi . Ja asjad , mis ei ole videomängud , The Last of Us'i teleseeria . Ah, sellel esimene episood nüüd tulebki ju kohe . 15. jaanuar mm-hmm. mm-hmm. aprillikuus Super Mario film . said oma näitlemiskohad . ei ole saanud . ei vastanud ka , peaks ütlema , et jõu , head uut aastat . jõu . head uut aastat . hea film , me soovime sulle uut aastat . Gran Turismo filmi juba mainisime augustis mm-hmm. . Ja siis teoreetilised asjad , Twisted Metali seeria ja Fallouti seeria . Need on siis need teleseriaalid . teleseriaalid jah . mis võib-olla jõuavad , mis ei pruugi . vana hea , mitte ükski neist mängudest , millest me täna rääkisime , ei pruugi ilmuda selle aastanumbri sees . mine tea , mis juhtub mm-hmm. . aga vot . Siia lõppu veel ka just värskelt tuli selline uudis , et Hitman 3 lakkab olemast ja selle asemel saab sellest Hitman World of Assassination . see on tore , et nad ikkagi selle Hitmani nime sinna alles jätsid , see oleks päris nõme , kui lihtsalt World of Assassinationiks pandud . ja nagu annavad nagu selle põhimõtteliselt ühe mingisuguse niivõrd isikupärastatud nime lahti . mulle meeldib see , et arendajad , ma saan aru , hästi palju inimesi kuskil kommentaarides rääkisid sellest , et et ma alles ostsin esimese ja teise osa , et kas see nüüd nagu , kas ma saan selle kolmanda nii-öelda , mis on 1, 2 ja 3 nüüd mm. siis , et kas ma saan selle kuidagi odavamalt või mitte , et see , seal on jätkuvalt mingid segadused ja . see on kogu aeg minu meelest . et seda niikuinii , aga mis mulle meeldib , on see , et arendajad julgevad selle numbri ära kustutada ajaloost ja teha mängust sellise , nagu ta olema peab . ehk siis nagu see ongi selline live service mäng mm. , mis ei ole mingi sobimatu pusletükk a la mingi Destiny 2 ja Overwatch 2 mm-hmm, ja sa oled järg , aga samas sa oled ainuke versioon iseendast . mis on jabur okay. . lihtsalt , et jah , tee sellest , ma ei tea , Destiny Fight Against Evil , : Fight Against Evil mm-hmm, , kustuta mm-hmm. see 2 ära sealt . Overwatch , pane ka mingi : alapealkiri . see ei pea number 2 olema , sa tegid mõned pisikesed uuendused , suva , see on sama mäng , lihtsalt teistsugune mm-hmm. . ja eriti , kui sa mingit baasosa sellest on ilma rahata ja sa hakkad sinna nagu mingi DLC-sid . Need on nii need on nii jaburad asjad ja siis nagu need vestlused ka selle ümber , et kas sa Destiny't mängid , mis versiooni , no üks ongi . ja see on 2 . ja Destiny on veel nagu eriti hea näide sellest , kui kaootiliseks sa sellest ju saad minna , sest et kogu see DLC-de teema , mis seal on , see on nagu mingi et noh , Destiny on okei mäng , aga mulle vist Destiny 1 meeldis rohkem . jah . ma vähemalt mängisin ühte väga palju . jah , mulle meeldiks lihtsalt või noh , nagu raske kui mitte võimatu on meenutada nende mängude algusaegasid , sellepärast mm-hmm. et neid on nagu nii palju muudetud ja tükeldatud , et see on no Destiny puhul on see lihtne , sellepärast et see Peter Dinklage'i noh , jah , see on juba üks samm , aga minu meelest ma ei tea , kuidas sa saaksid , kui sa nagu
täna alustad Destiny 2, siis see pole sama, kui sa alustad, kui sa alustasid Destiny 2, siis kui Destiny 2 välja tuli. Et seal on nagu absoluutselt, need missioonid on kadunud lihtsalt. Mm-hmm. See lugu on lihtsalt kadunud. Üle-eelmisel aastal mängisin PlayStation 5 peal Destiny 2. See oli põguselt enne seda, kui ma Fortnite jaksin mängima. aga siis oli ka, et see algus oli Destiny 1 oma. Mm-hmm. Ja siis seal vahepeal tuli juba absoluutselt mingid kolmandat asja juurde, mida ma polnudki enne kogenud. Nii et see on nagu, see on rets, kuidas kaob ära lihtsalt see sisu, mm-hmm. ajalukku, nii nagu seda poleks kunagi olnud. Mm-hmm. Ja nii on. Jah. Analüütikud ütlevad, et ka sel aastal ei jõua meieni Nintendo Switch Pro. Siis kas me näeme järjekordset Steam Decki aastata? Tundub nii, jah. No isegi mina ossin oma, siis juba see on märgiline. 2023 on see aasta, kus me hakkame Steam Decki peal Nintendo emuleerima. Ja siis on kellad ka. Ei, aga ma arvan, et kindlasti see juhtub. Ei, jah, aga lihtsalt mõtlen nagu meie. Aa. Siis on pekkis. No jah, tuleb suured micro SD kaardid oma lankida. Jah. Ja paneme sinna Nintendo kleepsu peale ja ütleme, et kõik on hästi. Mis sa vahepeal põnevat vaatanud oled? Mitte midagi peale anime. Okei. Ma hakkasin Netflixis seda ka Leidoskoopi vaatama. Mm. Ma olen kogu aeg mõelnud, või no ma olen, sorry, ma segasin vahel, aga ma lihtsalt olen nagu Netflixiga seoses mõelnud, et peaks vaatama selle Glass Onioni ära. Ja mm-hmm. siis mul on mälu polga peal mitmeid filme, mille ma panin, et oh, nüüd ma hakkan vaatama. Aga see oli nädalaid tagasi. Jätkuval. Glass Onion mulle ei meeldinud. Mm. Amist olen ainsed, kellele see ei meeldinud. Igal juhul tead, mis see ka Leidoskoop on. Ei. See on selline põhimõtteliselt väga klassikaline nii-öelda haisti lugu, kus siis iga episood on nii-öelda erineva värviga pealkiri ja see põhimõtteliselt siis on, näitab ühte lugu sellest suurest tervikust, aga ta on ka nagu eraldiseisev lugu ja sul ei ole vahet, millises järjekorrast seda vaatad, et millises ala kas sa alustad nii-öelda episood kolmest, mis on mingi ala pealkiriga green või bla bla bla. Mm-hmm. Ja siis minu meelest, ma ei ole kindel, aga ma jõudnud seda saadet läbi googeldada, aga Netflix ise, kui sa hakkad seda vaatama, viskab sulle need asjad nagu suvalises järjekorras ette. Okei, okay, see on uus. Et näiteks, et kui mina ja minu elukaaslane, kes siis on Austraalias, et me kasutame samat Netflixi kontot, et ma ei saanud sellest päris täpselt aru. Aga minu meelest on niimoodi, et ta viskab ka suvalises järjekorras, eks siis sa võid ka tegelikult ise täiesti lambist, et ma nüüd hakkan vaatama seda osa. Ja PlayStation VR mäng London Heist, mm-hmm. mis koosneb samamoodi sellistest väikestest eraldi seisvatest juppidest, mille sa siis tegelikkuses paned kokku selle jaoks, et sul tekiks siis see suur pilt, on ju. Aga tegelikkuses pole otseselt vahelt, millises järjekorras, nagu see mäng on, et sul visatakse ju, sa hüppad ju seal ajas kogu aeg edasi tagasi. Ja see kaleidoskoop on täpselt samamoodi üles ehitatud. Et see meile õhtul just mõtlesin selle peale, et see on nagu nii tuus, kuidas järjest enam loo jutustamise viise võetakse mängutööstusest üle. Ja see on nagu väga hea näide sellest, kuigi see lugu ise on kesine, sest et see on nii klassikaline. Kui sa põhimõtteliselt oled ka nagu London Heisti mänginud, siis tegelikult ta ei suuda pakkuda midagi uut läbi selle, kuidas see lugu jutustatud on. Aga ta ikkagi ta nagu ta kannab, sest et seal on head näitlejad. Peaosa mängib see mees, kelle nime me siin saates oleme korduvalt öelnud, see, kes... kohe kugel. Kui sa just ei oska kirjeldada midagi. Ei, no oskaksin, aga siis sa võtad selle... Giancarlo Esposito. Jah, täpselt nii. Ja nagu... Jah, igal juhul elukaaslane rääkiski mulle sellest ja siis ta nagu kuidagi nii õhinapõhiselt rääkis kui milleski nagu enne olematust ja siis ma hakkasin nagu vaatama, ma sain aru, kuidas see nagu see seotud on ja siis lihtsalt, et jah, et nagu ma sain teile hästi pikalt rääkida sellest, kuidas mängud on seda sama asja tegelikult juba kasutanud. Aga lihtsalt, et nagu, noh, kui sa tood selle loojutustamise viisi ja ka siis selle loojutustamise tehnilise lahenduse näiteks kogu see filmides
Andre Lensoni kasutamine ja kõik see , et see tegelikult nagu moodustab nii laheda terviku , kuidas mingis ajas oli tunne , et videomängud nagu jooksevad täiesti omaette suunas , võrreldes siis kogu ülejäänud meelelahutustööstusega mm-hmm. aga praegu videomängid ikkagi jooksevad täiesti omaette suunas , aga ülejäänud tööstus saab aru , et tegelikkuses nagu me peaks hakkama sealt mingisuguseid trikke ja nippe võtma . ja see on lahe mm. . aga ikkagi see ongi niimoodi , et Netflix viskab täiesti juhuslikku mm, selle vaatan siin ühte artiklit , kus kolm näidet kõik ütlevad , et kolm viimast episoodi on sama järjekorraga . ehk siis sul on mingi konkreetne lõpp , mida tahetakse öelda või näidata . okei. No, teoreetiliselt mm-hmm. ma ei viitsi süveneda nii palju . sest et ilmselt ikkagi see lõpuga ongi seesama teema , et kui see umbes nagu lõpp , noh , et noh , põhimõtteliselt kogu see point ongi selles , et kes siis lõpuks keda üle laseb ja kes siis nagu noh mm-hmm. , et ka näiteks see London Heisti puhul , et põhimõtteliselt kui sa saad ära otsustada , kelle sa lõpus ära tapad , siis tegelikult kogu see eelnev osa on ju mõttetu mm-hmm. . aga see , millises järjekorras sa seda eelnevat osa jutustad , et seal ei ole vahet . ja ka see on selles mõttes huvitav , et kui sul on lugu pandud erinevateks lõikudeks , mis on omaette tervikud , aga kas see lugu hakkab sul erinevalt mõjuma läbi selle , millises järjekorras sa neid lõikusid loed ? kas näiteks see , et kui mina teen ühe valiku , vaatan kaks esimest episoodi ära , mis on teised kui need , mis sina vaatasid , ja mulle näiteks need kaks esimest üldse ei meeldinud ja ma ei viitsigi edasi vaadata , aga sa vaatasid paremaid episoode . paremaid episoode ja sa ütled , see on kõige parem asi üldse , onju . et noh , et kas siis seesama , et nagu , et noh , öeldakse , et heal lool peab olema tugev algus ja tugev lõpp . see , mis seal keskel toimub , on pohhui mm. . okei. Intrigeeriv . aga selles mõttes , et nagu noh , ma ei olnud sellest kordagi kuulnud , ma ei sirvi ka Netflixi nüüd viimasel ajal nii palju . ka Kaleidoskoop jah , nagu ma ütlesin , ta tegelikult ta nagu , ta sisuliselt ei ole midagi uuenduslikku , aga ta tekitab väga huvitavaid mõtteid . ja just selles mõttes , et kui nagu inimene on aegade algusest alates tahtnud jutustada lugusid ja tahtnud kuulata lugusid , siis see , mida kaasaegne tehnoloogia võimaldab , on räigelt lahe . aga lõpuks ikkagist kõik taandub sellele , et lugu peab olema hea . Nice . Oe , see ebakronoloogiline järjekord , ainus asi , mis mul pähe tuli , aga see on sihuke mitte seonduv otseselt , on kunagine legendaarne anime , et Melancholy of Haruhi Suzumiya . Aga seal ei ole nagu see suvaliselt antud sul see , vaid sul on nagu taotluslikult võetud kronoloogiline järjekord , mis on segamini aetud ja siis täiesti suvalisi episoode vaatad järjest ja siis pärast paned selle liini ise peas kokku . okei. Või siis see klassikaline küsimus , et kui sa Pulp Fictionit ja Reservoir Dogsi vaataksid kronoloogilises järjekorras , kas nad oleksid midagi väärt ? Ah. Filmina . Nagu sa paned ise cut'i kokku või ? jah . Ma ei tea . Võib-olla . Võib-olla mitte . Pole proovinud muidugi . ma ei tea , ma vist ei taha . raudselt on fan cut . aga need on nagu sellised asjad , mida sa oled nii palju näinud , vaata , et sa , see on lihtsalt selline uus ja huvitav point of view . vot . ühesõnaga , selline oli tänane saade . aitäh teile . tšau . tšau .